Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tuicaan khalah July ni 16 tlawngkai ni thum zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Zinglam ah thuthang phuanmi kan nei zo ih video hmaisa ah thlir le ngai theih ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu CDF Kanpetlet in CNA pawl ih an suahsanmi Macia Ingnu khua ah hmunram an nor. CNDF thawn cabuai parah thurel tlang kan duh, tiin CNA in an sim. MRO CDF Matupi pawl dungsip dingin an theihter. Phakan peng ah ralhrang 23 an thi. Cungdu do awknak ah ralhrang 10 tlun an thi. Ralhrang in Nawngchu khuapi an long sal timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Like, share le subscribe thawn in rak bawm dingah zaangfah kan lo dil. Kan thuthang ah kan lut cih mai ding. CDF Kanpetlet in CNA pawl ih an suahsanmi Macia Ingnu khua ah hmunram an nor. Chin ramkulh thlanglam Kanpetlet peng Macia Ingnu khua ah hmunram nortu CDF Kanpetlet pawl dinhmun in tualsung remdaihnak ruat in a rang thei bik in dungsip sal dingah Dai Regional Council in theihternak thu an suah. CDF Kanpetlet in CNA pawl kem an suahsanmi cu remcang ah la in Macia Ingnu khua kiangah biakrem awknak um hmaisa ta lo ih hmunram an rak normi hin tualsung buainak a suahter kan phang tuk, tiin Dai Regional Council cun an sim. Dai Regional Council in an ukmi nambar pakhatnak hmunram Macia Ingnu khuaram sung ih ṭanhmun khuartu CNA ralkap pawl cu thuhla phunphun ruangah dung an sip thluh ih CDF Dai in cutawk hmunram ah kilhimnak ṭuanvo an lak lai ruangah CDF Kanpetlet ralkap pawl dungsip sal dingin an theihtermi a si. Cun khatlam khalah CNA pawl dung an sipnak Macia Ingnu khua le an khuahmun ram khuitawk hmun khalah zovek ralthuam kai hman um kan awi lo, tiin Macia Ingnu khuami pawl in thusuah an tuah zo. Macia Ingnu khua le an khuahmun ram sungih ṭanhmun va khuartu ralthuam kai pawl cun buainak suak a si le ṭuanvo an la ṭheh ding. Khuami pawl in ṭuanvo kan la lo ding. Cun CDF Dai khal in dan an thlun lo a si ahcun Macia Ingnu khua cu Dai Regional Council thawn pehpar awknak zianghman kan nei nawn lo ding, tiin Macia Ingnu khua mipi pawl in thu an suah. Chin miphun zaten lungrual tein ramkhel sungih kan tel theinak ding le Chin miphun buainak, ralthuam kai pawl karlak theihthiam awk lonak le hmunram cu aw ih buainak suak lo dingin kham awk thei cia beisei ih thusuah tuah kan si, tiah khuami pawl cun an sim. Ṭhalpau dothlengnak caan sung Dai Regional Council hmunram ah tualsung acozah uknak hnaṭuan pawl ṭuan pe rero lai a si ih kan hmunram ah ralthuam kai buainak suak lo dingin le tualsung remdaihnak kan zuam rero lai a si, tiin DRC khal in an sim. CNDF thawn cabuai parah thurel tlang kan duh, tiin CNA in an sim. Chin ramkulh Falam peng Rihkhawdar khuapi sungih Chin ralkap CNDF thawn kan buainak pawl cu cabuai parah rel tlang kan duh, tiin CNA thupuangtu Salai Htet Ni cun a sim. Salai Htet Ni cun tuiṭum CNDF le CDF Hualngo thu ah hin anmah le mah karlak buainak a si ih CNA kan hrolh aw lo. Asinain CNDF lam in CDF Hualngo an ra do lai ah Rihkhawdar ih um CNA zung khal an la. Kan fal pawl zaten in laksak thluh. Cun kan ket pakhat khal in laksak bet. Curuangah mah le mah hum aw in kan rak domi a si. CNA pawl Falam ihsin dungsip ding ih in timi khal thudik lo a si. Falam khuapi sungah CNA kan lut lo. Tuisun ni tiang Falam khuapi sungah CNA kan lut lo. Falam le Hakha karlak ih kan um cianak, ralkap kan ret cianak lawngah ṭanhmun kan khuar. Curuangah mi ṭhenkhat in Falam an long in timi hi thudik lo a si. Falam khuapi sungah va luh khal kan tum lo, a luh khal kan lut dah lo ding. Tui kan buainak khal CDF Hualngo le CNDF hnenah ṭhaten kan sim zo. CDF Hualngo pawl in ṭanhmun an khuarnak Rihkhawdar ihsin CNDF pawl dung an sip ding. Cuticun kan buainak a dai ding ih nuamnai teten cabuai parah thu kan rel tlang ding tiin kan sim thei zo. Tu khalah kan buainak rel fel dingin biak awk kan tum rero thlang. Falam peng sungih an buai thawk ihsin rak tel ve kan si lo ih, asinain CNDF lam in CNA Brigade 4 hmunram Rihkhawdar ih kan zung le check gate pakhat in laksak ruangah mah le mah hum aw ih rak tel ve kan si. Falam peng sung buainak cu remdaihnak lamzin sawn in relfel tlang dingah NUG le NUCC telin tualsung hriamkai pawlkom dangdang khal in in forhfial rero a si. Himi parah CNA cun kan lungawi tuk ih remdaihnak lamzin thawn relfel tlang dingah le tui kan buainak pawl khal karhzai vivo lo dingin ṭhaten kan kilkhawi ding, tiah Salai Htet Ni cun a sim. July ni 2 ihsin Rihkhawdar le a kiangkap pawl ah CNDF le CDF Hualngo pawl nasaten an kap aw ih July ni 5 ah CNDF lam in Rihkhawdar an la ngah thei. Asinain remnak an duh ruangah Rihkhawdar ihsin July ni 11 zingah CNDF pawl dung an sip sal. CB khal in Falam peng sungih CNDF le CDF Hualngo buainak cu anmai sung buainak a si ih pawlkom dang zohman rak tel ve lo dingah le nan tel citcet a si ahcun Chin Brotherhood khal CNDF lamah kan ṭang ringring ding, tiin July ni 3 ah thu an suah zo. MRO CDF Matupi pawl dungsip dingin an theihter. Chin ramkulh thlanglam Matupi peng ah MRO CDF Matupi in CNA pawl an dawisuak ih ṭanhmun a va khuar ruangah a rang thei bik in dungsip sal dingin Matupi peng nambar 2nak hmunram Singtlang ram mipi ukhruaitu pawl kom in theihternak thu an suah. Chin ramkulh thlanglam Laitlang ih Matupi peng sung ihsin CNA pawl dung an sipmi cu remcang ah la in MRO CDF Matupi le an ṭuanpi pawl in July ni 10 ah Chinland Council sungtel CDF Matupi hmunram ah ṭanhmun an rak khuar. CB sungtel MRO CDF Matupi in May thla ni 10 ih lungkim tlangnak an tuahmi remnak thlun loin Chinland Council sungtel CDF Matupi hmunram ah hmunram an rak nor. Ralkap an ret ih check gate an tuah ruangah a rang thei bik in dungsip sal dingin Singtlang ram mipi ukhruaitu pawl kom in thu kan suahnak a si. Cutivek thotho in Singtlang ram mipi ukhruaitu pawl kom le CDF Matupi Vakok Battalion 2 hmunram khalah theihternak um cia loin an rualpi ṭha pawl thawn hmunram an rak nor ih ṭanhmun an rak khuar. Check gate pawl an rak tuah ih ṭanhmun an khuarmi hi kan duh lo a si, tiin Singtlang ram mipi ukhruaitu pawl kom cun an sim. Curuangah MRO CDF Matupi lam in a rang thei bik in dungsip sal dingah le kan dilnak nan thlun duh lo a si ahcun a hnuthlur ih buainak suakmi pawl cu MRO CDF Matupi ih ṭuanvo neitu pawl in ṭuanvo nan la ṭheh ding, tiin an thusuahmi sungah an tarlang. Phakan peng ah ralhrang 23 an thi. Kachin ramkulh Phakan peng sungih ni hnih sung doawknak pawl ah ralhrang lam minung 20 tlun an thi, tiah KIA palai in a sim. July ni 14 ah khan Phakan peng Hmawan khua ah ṭanhmun khuartu ralhrang pawl ih ralthuam retnak hmun cu KIA pawl in RPG in an kap ngah ih ralhrang 17 an thi. Cun July ni 15 khalah Phakan peng Hmawan Li khua biakinn sungih ralhrang pawl ṭanhmun a va khuar lai ah KIA pawl in drone hmangin bom an rak thlak. Hi ṭum khalah ralhrang paruk an thi ih ralhrang pasarih hriamhma an tuar. Phakan peng sung doawknak pawl ah ralhrang lam an tuarnak ih mizan tiang khalah doawknak sosang pe rero lai. Ralthuampi le ralthuamte pawl thawn cawl lo rori in an kap aw, tiah khuami pawl in an sim. Ralkap kawngsil khal in nitin rori in vanzam an rak hmang ih thlingthlaknak vanzam khal an hmang. Mizan khalah ralhrang in vanzam an hmang ih bom an thlak. Ralhrang pawl hi May ni 27 ihsin Phakan peng Lungkhin khua in an ra ih an rat thawk ihsin doawknak um ringring. Ralhrang pawl an rat veten vanzam an hmang hngal ih doawknak khal nitin rori in a suak. Phakan peng sungih ralhrang pawl an luhnak hi thla hnih zikte a kim thlang ih ralhrang pawl in mipi menmen 50 lenglo an kap that zo. Cun hriamhma ngah khal 100 lenglo an kim zo, tiah khuami pawl in an sim. Tuihsun nazi 12 hrawng khalah Phakan peng Hmawmawng Sian khua le a Hmaipung khua ti pawl ah nasaten an kap aw lai ih ralhrang in vanzam in bom an thlak tlunah machine gun khal in an kap. Ralthuampi khal an hmang. Doawknak sosang deuhdeuh tiin Phakan khuami pawl cun an sim. Cungdu doawknak ah ralhrang 10 tlun an thi. Karen ramkulh Kawkareik peng Cungdu hmunram ah July ni 5 ah nasaten an kap aw ih DKBA le ralhrang cawhrawi minung 10 lenglo an thi. 30 lenglo in hriamhma an tuar tiin PDF palai cun a sim. Kawkareik Cungdu lamzin control tumin Cungdu hrambun Khamaya 546 Battalion ihsin DKBA le ralhrang cawhrawi pawl in hmunram an rak nor lai ah doawknak nasa tein a suak. Hi doawknak ah DKBA hotu Bubi a thi ve tiin thuthang a suak rero nain kan nemhnget thei hrih lo. DKBA le ralhrang cawhrawi pawl cu mizan ih kan doawk lai ah ralkap kawngsil in Waiṭhual vanzam in raldo an ra bawm ih bom in thlak lai ah an mailam a thlak ngah ruangah DKBA hotu a thi tiin thuthang suakmi a si. Zinglam ihsin Khamaya 546 Battalion ih ralhrang pawl in Nuachen Kung lam an rak pan. An battalion in ralthuampi thawn an rak kah bawm ih vanzam khal an rak hmang. Vanzam a rat veten kan relh thluh hngal ih bom in rawn thlak lai ah an mailam a thlak ngah ih ralhrang le DKBA cawhrawi minung 10 lenglo an thi. Hriamhma ngah khal 30 lenglo an um ih dung an sip hngal, tiah PDF palai cun a sim. Mizan July ni 15 ih an doawknak ah DKBA le ralhrang cawhrawi pawl cu KNLA le an ṭuanpi pawl in ralthuampi in an rak kap ih DKBA hotu Bubi in hriamhma a ngah. Tu hi Pha-an peng Ṭawngkali ralkap sizung ah an tuamhlawm lai. Cun July ni 10 ihsin July ni 15 tiang ralhrang DKBA ṭangrual pawl le KNLA PDF ṭangrual pawl karlak Ungṭapin khua, Inci khua lam ih an doawknak pawl ah ralhrang tampi an thi ih Caiyuaci thlanmual ah an phum tiin khuami pawl cun an sim. Tu hi Cungdu Kawkareik lamzin ah ralhrang le DKBA cawhrawi mipum 150 lenglo in hmun thum in hmunram an rak nor lai ih hmai an nor thei hrih lo tiin PDF palai cun a sim. Ralhrang in Nawngchu khuapi an long sal. Shan ramkulh sak lam ih TNLA control mi Nawngchu khuapi cu ralhrang in an long sal zo tiin ralhrang media pawl in an tarlang. Tuihni July ni 16 zinglam ihsin ralhrang in Nawngchu khuapi zaten an control sal zo ih hmunram thianfainak an tuah rero lai. Ralhrang ralkap 6000 lenglo in vanzam kah bomnak thawn zarh thum lenglo an do hnu an la ngah thei sal tiin ralhrang media pawl cun an tarlang. Nawngchu khuapi hum dingin TNLA le an ṭuanpi pawl cun lamzin phunphun hmangin an rak kham rero nain ralhrang in vanzam kah bomnak le ralkap tamtuk an hman ruangah TNLA le an ṭuanpi pawl dungsip an si. Kan dung ni ihsin ralhrang pawl khuapi sungah an lut ngah zo. Tualsungmi pawl khal khuapi sungah kan um ngam nawn lo. Curuangah felfai tein kan thei hrih lo, tiin Nawngchu khuami pakhat cun a sim. Nawngchu khuapi cu rualvah thum pawl le an ṭuanpi pawl in 1027 operation sungih an lak ngahmi a si. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.